Nimbano rasumanen pagayam, itarogun daway kaya mandainggan, tituno iti may napakasaritan, ngayon kam napili ay tampok iti channel kayo, Iloko Love Stories. Ket kasta karod, yaman na iti kanayon kay panagsuporta, ken panagtingting ngay. Nasaya at matlatta, senyorito. Ibagak nga ta, a plano mat ni Madam Candida, ama pan ijay Amerika? Wan gayam to niyang, saan ka dilata kimon kontak ni Eloisa kan ka? Ay, imawag kan nakasaritak, senyorito. Kasta ka di? Kumusta da ka no kini ama ipe? Nasaya at ta kanumat. Kan naibagak apimanaw kan ditoy. Anya? Kat sipod itin, saan matan nga imawawag? Anya? Naputan matan. Kumawag pa ni Jonas. Anya nga tatirik na ita. Talaga nga ta? Asaan dan nga kita pa ikan Eloisa? Ada manin awag. Kat ni Jonas. Hello, senyorito. Naputan matilin niya. Wan nga rod. Ang mayatan. Anya jay ko nam? Sipod na aman ni Eloisa pimanaw akong dita. Saanan ngay mawawag? Wan, senyorito. Nag-texak ng awan mat-text back na. Kasta ka di? Sorry, na iba ka. Kayat ko laang mat ama-amuan no anya tem makunana ng awan mat. At siguro ang nagsakit tinakam nan. Tayo papanalakit di adi kanton agkita apulos. Mabali na kasta. Sige Tonya. Awan mabalinta. Nasakit man tiriknak. Awan maramidag. Siguro, ipas na kulangan ti agtrabaho dito eh. Parang may liwliwag ko tinakas ang anagbanagan ti umunang ayat ko. Senyorito. Ala Tonyang, baliwag tumanan ti umawag. Bye. Inidap na. Nasaya at mat. Amangan no, may ilawan ko pa nga ibaga asumaro no ni Madam ije Amerika. Anya nga tangag paiso. Agkita dan tupay nga ta kan Eloisa? Librita yon. Apaman na makapanaw ni Madam kakadwa. Awan mangiparet. Nga orinal daw rinabi tayo nga ginom. Mayat no kasta dawal. Awan sa bali nga rami din tayo. No saan nga agpaimas si Dibiyag. Mabit lang kakadwa. Ni Madam. Hello Madam. Anya dawal. Ayan mo. Umay ka dito opisina at napapanta. Adaki di budi ka, Madam. Umay ka dito, idarasam. Ewan, Madam, umay akon. Hinadap na. Sa dino nga tadi papanan mi. Sa dino ti kunayo papanan tayo kan asino ti sarakin tayo, Madam. Ni Mr. Wagyo, ti kontak ko iti siya po. Agsara kami ti may sa Chinese Seafoods Restaurant. Akalukluka ti Asidagti Plaza di Capital City. Kasta ka di? No makapanawak si kanto ti makisindarakan ko ana. No anda sumaro no transaksyon. No problem, Madam. Sige, partakam jag pataray. Jag kaya ti agor oray ti kasindarak ko. Ngam, saan mo matapatayaban? Kadalusak manin dito'y lababo. Nasimpa manin dito'y. Isarunok ti aglaba kadagiti inikat ko a kurtina. At damanan awag ko. Niwat kayam Eloisa. Agyaman ak tay mawag manan. Hello Eloisa. Awan.
pumanaw iti mabiit ket makapag-inistoryatan to ahustaw. Surutan na kano ni Jonas sa Amerika. Saan ko lang amo Ket, kumusta ka matan, Eloisa? Sa dino ka diti ayan nyo itagan ama ipe? Saan ka nga danag? Awan pang ibagbagaak no sa dino ti... Hello, Eloisa? Hello? Naitapmat kaya ma. Busy tilin yan. Anyamat nga minan talaga tigas-gasat ni Eloisa anagayat. No apay kat nga min akasta. No pobre ti babae, wenno lalaki. Saan akayat dagiti baknang amanugangan wenno maikamang iti pamilyada. Kas iti napasamak kada Eloisa kan Jonas. Ay, aniyan napakasaritaan ni ayan. Oh, anya kay Jonas, kumusta ka ditaan? Okay lang. At ang trabaho, mami. Anya, kaya't mo asawan, ada plano mo agbayag dita? Sorry, mami. Kaya't ko ti makalipat iti inaramid yung kada kami kin ni Eloisa. Karamba! Anya ngay naramid ko ti sasawab. Di pa nang papanaw yung kada Eloisa. Inaramid ko na dyan. Tasaan na may kari a may kamang kada tayo. Sige, mami. Natong palan ti kahit yun. Iso abay-bay andak kumamatan dito'y amang lipat. Please, mami. Bay andak kumapilaan. Sige, sige. Sika man langan ti baka mo. Saan kayo ang madanagan kanyak dito'y? Agawid ak tumatlaan. Saan ko lang may bagano kano? Sika ti baka mo. Ngam na mailiwakan ka, sumurtak dita. Anya? Oh, apay naklat ka. Awan, mami. Kung naklangarudan na ba yung dakpailaan? Mailiw ko na yun. Natural! Ha, anyakit nga ro doon, sakti inam. Oh, ada kadimat lang patug ko kada kayo. Ne, apay, akas sa tibagbagam. Natural! Ipatpatag ka, taang pa'y may saa ka nga anak may tiday di dadin. Agsupa din sa tibagbagayo. Kan aramidan nyo, mami. Aniya? No talaga ang napataga kada kayo. Saan nyo ko mga impaidam di pakaragsakak? Ha? Sige, mami. At daditan. Sige. Baliwan tayong tumanantag sa Rita. Masapo lang maturog ako ang dapat trabaho no bigat. Bye. Oh, adala nga rodan ni tiyatayo. Siyak pa'y lati si Diranda, hindi pa nagsilad akin Eloisa. Masuron kayo, madam. Ada ka di sa inyo nagustuhan. Ada ibaga, ti kinasarita yun ti silbo nyo. Ni Jonas, jay kinasaritak. Ha? Di mo't kaya manak yun. Nga mapaya nakasuron kayo. Sakit din ti pabasulan na, hindi pa nagsinad akin Eloisa. Kati sumat lang ti rason na pimanaw. Kan saan pa nagpakpakada? Di tati pagkakidaan. Napatig una iniloy sa kingkwana. Ay, ayatun na. Sakat kaslawan panggap na nga agsubli dito'y. Simrek pa yan iti trabaho ijay. Gasta ka di. Baya kanulaan, tayo liwag na ti sakit tinakam kan ladingit na. Oh, apay ngagrungit ka dawan. Talaga na in love kin Eloisa, madam. Ngampi man na Jonas, ay senyorito. Naipaidam keng kuana niragsak. Lading hitak at talaga.
No sa anak ang nagpakadakan mami. No apay ang nasakit tinakam ko kan kuana iti inaramid na. Amok. Tila ang kinabaknang na tinapatagkan kuana. Dayta tiga po na. Adi na kayat ni Eloisa. Amay salang anak kurapay. Ngam no adda pa'y gundaway nga agsabat ti dalan mikin ni Eloisa. Kayat ko asilpuan, tinagupad nga ayan ayat mi. Ket saan kunton nga ipalubos nga ginadayo kami, wenno agsi na kami. Wan gayam, awagak ni Tonyang. Ket alaak ti cellphone number a pangaw-awag ni Eloisa ken kuana. Padasak akong takan. No, saan ko man ang makasarita? I-text ko. Ket uray kaskasano. Mabasa na ti mensahe. Ala, ang tawag ko. Good night, Senyorito Jonas. Hello, Senyorito. Kumusta ka, Tonyang? Kumusta kayon? Nasaya at latamat, Senyorito. Tonyang, mabalin ka diti agkid daw iti pabor? All the time, Senyorito. Basta, kabaulaklaki din, no niya dayta pabor. Itad mo man kanyak ti number ni Eloisa. Dayjay aramatan na. Anya? Amo, binilin na ka, asaan mo nga ibagbaga. Wano, itad iti sa bali. Angam, pangasim to niyang. Sorry, Senyorito. Saan ko nga maitad? Saan ka ngagdanag? Intun umawag manan? Ay, no. I-text ko. Ipakadat kan ko na. Sige. Saan ko akayat akaguranak ni Eloisa? Pulos ton, adi umawag wino ag-text kanya. Wan matkit di Uray kaskasano, makasarsaritak, Senyorito. Sige, Tonyang. Maawatan ka. Kas itinakunak, Senyorito. Ipakadak nga umunakin ko na. Wan, sige. Maawatan ka. Baliwag tumanan ti umawag. Wan, Senyorito. I-text ko ita. Saan ko basta maawagan? Taamang ano, makasingaakan ko na. Alawan. Sige, Tonyang. Bye. Bye! Talaga nga ayat ang launay ni Jonas ni Eloisa. Uray addan iti adayo. Isupay lang ti adda iti panunat na. Ang piman. Pinagin na dayo ida ni gasat ako nada. Sapay lang ko ma. Tay palubos ni Eloisa maalak ti cellphone number na. Tapno, maawagak. Matix ko. Kahit ko lang ang maamuan ti kinapudno. Ay, adda akong dito New York. Ngam isulat ta tilinaon ti panunot ko. Uray ko na nga iwaksikon. Asaan kon apanunutan? Saan latta mapunas? Ni Eloisa ti umuna ken mauding ayat ko. Awanan sa bali. At tayta, nalpas ko matlaangan dagiti nasken nga aramidag ita. Makainanaak basit. I-text ko man ni Eloisa. Ang taawag ko. Nemuni. Ano niya nga tamot ibaga ito eh. Hello, Senyorita Monique. Hello, Tonyang. Ada ka dita ni Tita Candida? Awan, Senyorita.
Itay pa'y bigat at mimaraw. Kasta ka di? Saan ko kami na makontak ni number na? Ang mga no nakaop wano lobat. Kasta nga ta? Padasin yung lata Ngam, no napatag ti ibagayo, kat maitalok yung kanyak, ibagak ton. Napatiga talaga. At pahada ko makankuana. At pa Manila kami ngaminan kan papainton madamdama. Anya? Agpakada ka kunam, senyorita? Wanton yang. At pa Manila kami kan papa. Flight me inton barbangon. Ag-flight kunam? Kayat mo asawon. Wen, kas na kunak, mapan kami di Amerika. Sige to niya nga, padasag man ng awagan. Ngam na saan ko makontak? Awagak tulangan, no, dah kami kin papa di Manila. Senyorita. Sige to niya, bye. Bye. Ay, mapantay di Amerika? Kun, uray ni madam. Di, agsasarak da ijay. Ay sus, ang mga pagkasarandan da munik kan Jonas. Ay, naspak ti raya-raya. Talaga nga awanan gundaway ti ayan-ayat da Jonas kan Eloisa. Tumata ti ramida ni Jonas na makita na kay Amerika. Urayan niya ti bagpaganan ton. Basta, masapol matungpal ti planok. Uray pa kay babaan ti dayaw ko. Tinapadag, siya ti pagtungpalan ni Jonas. At tayta, na-text ko ni Eloisa. Sapay lang nag-text back. Kung umanugot, nga itid ko kin Jonas ti cellphone number na. Anda nga tapay serbi na dayta. Agpa-Amerika matdamo ni. Ay, ada text ko. Ni Eloisa. Nag-text back. Basaag man. Sige, Tonyang. Itid mo, takayat kumat ama kasaong. Kayat ko, agpalawagkan kwa na. Tadi na ibaga, arupat kwarta Yes! Itid ko kano ken Jonas. Urayag ti awag ni Jonas. Text bakak ni Eloisa. Ang yaman na friend. Amom ka di nga aging ga ita kat si kalatate ay ayatan na. Dayta, isen kon. No bilang tapon no ti atap ko, apag kasaranta madam kan Mayor Solomon da Jonas kan Monique. Umanugot nga ta ni Jonas? Makapagkagkad nga ta? Ni Jonas! Agyaman na taimawag matlangan ni Jonas. Hello, senyorito! Nasaya at taimawag kayo. And the good news! Anya day taton yan? Impalubos ni Eloisa nga itid ko kan katinambar na. Oh? Nagsayatan? Sige, senyorito. Naisurat kon. Kat isurat yung matandita. Uwanton yan. Kat agyaman na ka. Maawagak matlaangan ni Eloisa. Kaya't na kayong matkano ang makasarita. Sige, adtuyan, senyorito. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Agyaman at Tonyang. I-message ko ni Eloisa. Kung padasak nga awagan. Sige, senyorito. Agan anos ka ha. Nangro na ka ni Mami. No makaungat. Agulay mo kung ano samlatan. Basta saan nakaakabilan. Kasta ti aramidog, senyorito. Agyamanag. Saan kang agdanag? At danto regalong kanyak. Agyaman at senyorito. Ket sapay la ko ma. Tama kapag kinawatan kami matlangkin ni Eloisa. Ha? Ngata, senyorito? Mangnamnama akton niyang. No talaga ada kami tinaituding iti tunggal maysa. Awan makalapod kada kami. Sa bagay. Pagtumpungan na kami matlaang ni Gasat. Kandag iti paspasamak. Nagsaya atan no kasta. Ang kasanon no. No, anya? Kasanon no saan nyo amaliklikan ni Mune. Ha? Matlaw ko. Akan amok nga agayat launay kan ka. No way, Tonyang. Amok saan mo akayat. Kasanon no saan mo amaliklikan akas iti ko na. No kasta talaga siguro ti mapasamak. Saan ko amaikari amayat ko ni Monique? Awan riknak. Awan riknak kasabali. Malaksid iti riknak kenkwana kas napatagagayam. Ang kunada mat masursuro ka no ni Aya? Isot kunada. Ngam saan ko nga amo, Tonyang? Ay, sige, Tonyang. Baliwak tumanan ti umawag. Ni Eloisa mat ti awagak. I-text ko nga muna. Ken awagak iti oras asan amasinga. Sige, bye. Anya nga ti aramidan ni Jonas. No agparang ni Monique kankwana. Maliklikan na nga tapay ni Monique. Panagkita ka. Talaga agarang kanjak mat dayjay. Matlaw launay. Nga idildil na ti bagina kan Jonas. Ay, biyag. Kunam no na makan mararaam tabak nang. Ay, biyag akas latakyag ako na ni Apong Kulakay. Anya ka, Sensei. Awan mo't lang parikotyo kan Eloisa iti panagnaid yun ito. Ay, kawa kami laang iti klima, iti dama o kasinsain. Inot mo't ana iruramain. Amom kasinsen, ti gusto kan nagtarigagay launa ya makapagnaid. Kan makabalay iti dato a syudad. Napintas nga men ti klima kasinsain. Kan naulima kuno pispol. Nui kumpara kadagiti sa bali a syudad. Ay, uwan nga round. No daman lang iti krimen as iti panagtakaw. Manmanula Uwan nga round. No panagramas. Manmanumait dahi ta kaso. Ikan uray iti pamapatay sa akin. Manmanaw. Itan, yung midisak ba iti martial law? Sos, anda pa'y maburay rayan ti buksit na karag iti pag-iinuman. Ay, kasta ka day. Kanuray di martial law. Aduda lang ta. Ngam, ininot mat kiti anagtal na. Angam do maminsan kasinsen. Awan kas ijay nakaya nakam alugar matlaan. Uy, pudulay ta. Ngam no iti sabali alugar mo ti pakasapulam iti pagnamayam, awan dagas na. Sa bagay. Anya ti ragsak ken pagayatan pa lang nga agyan iti nakaya nakam, no iroroman da kamat launa yun. Ay, pudno matkit di kasinsain. Kasi tinapasamak ka na kayo.
Iso ngay kararag mo, kasinsen, ang makaturpos ti anak mo. Ket no sumayaton ti biyagyo, gumatang kayo matan iti balayyo dito. Ay, mabalin mabayag pa'y dayta, kasinsen. Karugrugi pa'y laang ti kaanakam nga agadal. Sana maminanunay ta, kasinsen. Nagpartak ngaglabas daw. Di mo mapupuutan agturpos ton ti anak mo. Ay, wan ba't di Nang runa kat trisem da iti pagad-adalan ti anak mo. Di lang mamin agturpusen iti kursura. Wan nga raud kasinsain. Isumot magbagana. Jay may sa tawan. Talaw si Mr. ni malpas na. Ay, wan nga agpaisaw. Saan ada guys? Nung makagatang kamin to, iti pag naidan mi ditaw. Magustwak met kit ditaw. Kain, mailiklik ko pa ni Eloisa. Iti madiapanggap na. Asla kayat na ti agibalas kadag iti nangiruruman kinkwana. Sa bagay. Saan mo't siguro amang dangran iti tao? Ta adu mo't tiwagas apa nagibalas. Angam, basol mo't laang daytang aramid. Nasaysaya at mo't laang. No, italit mo laangan iti Diyos dayta abanag. Ano nga taga pumanaw ni Madam Tawal? Awan pa'y naibagana kanyak. Agsagada kayo kiti. Tatakan no sabatin tayo akar kami to. Wala. Ken, urayawan to ni Madam. Tuloy lahat operasyon tayo. Basta nasabatin tayo akar kami to. Nimot kan dito ti kinusaritom gaya miha. Wan papa. Imbagak na nga data yan dito airport. Kano waso maruno? Iti kano umay alawas, papa. Awan na. Tas anak ka makapagbayag iti Amerika. Amo namat data, papa. Alala. Sumragtan iti immigration. Narigat numapapurata. Sige, papa. Excited akla unay na makakita ka ni Jonas. Mailiw akong kankwana, papa. Naidaytan. Anya nga tatiramidan na iton maamuan na nga daak gaya medya Amerika. Agyamanag. Tanag-text ba't matlang ni Eloisa. Ang busy ka no? Dati exams na. No kasta. Agad adal iti syudad ana pananda. Nasayaat nga rod no kasta. Matungpal matlaang ti arapaap na. Ay, nalabit. Ti inted na mami ken Mayor Solomon akwarta ti gasgastusan na. Nasaw ngamin kanyak ni Dawal. Adakkel ti inted na mami ken Mayor Solomon ken ama ipe. Amok. Saan ngayon lako ni Eloisa ti ayat na. Pinilit dala nga pimanaw ijay lugar. Ket katugat ti dakkel agatad. Awaga ko ni Eloisa. Dahito nga oras ti kunana mabalin ko ti umawag ken kuana. Nako na kanyak ti kaanakam. Anda ka no gusto launay ka ni Loisa nga estudyante. Kaadalan dansa. Ay, isuma ti nakuna ni Eloisa.
Ang mga nunay tamat ti mangsinga iti panagadal na, ket di na maituloy ti panagadal na. Saan mo't nga ta, kasinsain? Ada kari kanyak ti anak kao. Masapol ang makaturpos iti panagadal na. Napintas ni Eloisa, uray ko na akayumanggit ti kudil na. Ay uwan, kasinsain. Ket amok, dahita ti may sa nagustuhan ti anak ti Donya ako naman nagbalin akaayan-ayat na. Siguraw. Ket saan nga imposible nga ado ti gusto ken kuana akaadalan da. Ang kunaken kuana. Oray saan na akayat ti asino man nga agaram ken gusto ken kuana. Saan na apagpakitaan iti maday. Da amangan no makapanunot na iti dakas kontra ken kuana. Wala. Itay pahingan na kasarsarita na iti cellphone na. Wen nga raw, ang naibaga na kanyak nga inala ka no ni Jonas ti number na iti katulong da, awagan na. Ti anak ti baknan? Wen kasinseng, kaya't nakanumad akasarita, kaya't na adalusan tinagan na. Dauray nagsinadan, saan na kaya't adakas ti panagkita ni Jonas kenkwana. Ang agpatinggalaangan dita kasinsain. At last pa, dati dito New York. Wen, mabantay iti hotel na pagnadan tabayat ti kadata dito'y Amerika. Wan, papa. Katawagak ni Jonas intong madamtama. Oray katadaroming SIM card ko. Gumatang tantumot lang itaramatan ta dito'y number. Wan, papa. Malala. At nandag iti malita ta. Rumwartan dito airport katagtaksita naging ga iti hotel. Lukas ta, intong kanikadwa mo tanti, what yung madam? Wan, Tonyang. Nebaga kanyak ni Mayor Sulumo nasaan na makapagpayag ijay. Iso sumaron no akmat la adagos. Tadabasit si kasunmi. Ay, madam. Ay, punon samat ti atap ko. Iso adi mo liplipatan, dagitimbilin ko kan ka, ha? Kanun kaya, sumangpot itangal daw ni Papak. Kasta ka ti, madam. Itulod jay kaadakak. Ay, madam. No problem. No, medyo agpakaro ti panagkabaw-kabaw na, anusam, ha? Nawan parikot, madam. Sige, sa anak mo't nga tangag bayag ijay. Tamang ano mabaybay anda dawal ti negosyo. Saan mo't siguro, madam? Matalok mo mo't dadawal? Sige, tagirubwatak ka dagiti awitak. No pa'y basit lang matitugot kong arwatak. Tadamad na bating arwatak ijay. Aya. Ay nabayag sa daydi na udin anapan kayo ijay. Nagdoon na tawad. Gamawan mo't kit iti parikot. Tanda mo ti caretaker ang magbambantay iti balay may ijay. Ay, nabanuga ka. Ado ti pinaaramid ti boss ko. Okay lang mo't kit di. Ado ka no ti trabaho ang napanawan ti sinukatak na empleyado da. Nagsadot da ka no? Ay, agshowerak. Sakbay ang mapanak maturog. Adda awag ko. Number ni mo ni. Sungbatak latan. Hello, Monique? Hello, Jonas. Kumusta? Okay lang, man. Sika, kumusta ka? Daytoy, busy iti trabaho. Kumusta ti biyag iti Amerika? Amok nga imbaga ni Mami, nga dakon dito'y Amerika. Saan ka di makasinga? Okay lang, Mat. Nalpasan ti araramidak. Ano kasta? Ag-off ka iti trabaho. Wan, agawid akon. Okay, madamdam nga rod. O sige, agyaman na kiti awag mo. Bye! Bye, Monique.
Anya lakit din ni Monique. Anya nga tati makunana ita. Nga adda akong dito in New York. Ha? Doorbell? Adda umay asa nga ilik? Awan ang makabisita ka. Bueno, ti caretaker. Kita aklatan. Sino? Hello, Jonas. Missed you, my friend. Monique? Adda ka dito in New York? Oh, di na ka di Pastor Ken? Please, come in. Nakiktot ka. Agtugaw ka, Monique. I missed you, Jonas, my best friend. Monique, di na ko maarakupan. Anya ko matidakas, nagat na singat na nga gayam. Kumusta ka dito Jonas? Apay, di ka mala nagpakada kanya, kidi may ka dito Naskan ka di pay? Amok. Kaman pulos patik ko kan ka. Ngam napatik ka kanya, Jonas. Monique. I missed you so much. Monique, saan mo nga irotan ti arakop mo kanya? Please, Jonas. Love me. Monique. No pa anak. Agpakamatayak dito tamat laan. Anya? Anya orasan. Naaldawanak nga. Ni Monique? Adda iti abay ko? Jonas. Agpada kami nga awan kawas na. Jonas. Ape, napasaak tayo ito'y Monique. Ay, ayatan ka, Jonas. Isa si data anak anang ipaayat amin ko kan ka. Amo ka sa anak may ayatan. Ngam, kinaramit ko ti amin na kapailak. Tapno matakikwa ka. Kan, aramin dito mati amin na kapailak. Tapno masurusurunak matlaan nga ayatan. Monique. And thank you, Jonas. Nariknak ti bara ti ayat mo. Monique. I love you so much, Jonas. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Well, aklunak, ngam kasi tinakunak. No saan ko nginunaan, ti panang patay da kumakanya. Hindi ba lang nadayak? Ang mala, saan ta napagsaritaan day ta? Tawan panggap ko ang makiasawakin ka. Nasukod iti panggap ko king katon yang. San ba't nga tadakas no ikan nakiti kong daway ang mangiparik na tinapudno pa nagayat ko. Asus! Kurang naturog day ta dawal. Iturog mo laang. Tainton makaring ka, awanan day ta. Nga magkasanon. Nagunodin ka iti pirusahan na daka di maramidam. Aniya? Nga masan ka ngagdanag. Tasan kong tupulos nga ramitin king kaday ta. Rumbang laang. Tanong aramidam day ta. Nasaysaya at langan nagpakamatayan. Iso nga rin nga gray-rayo kanatagmungkin ka. Nagsapay lang ko tamakitam tumatlang di kinapudnok. Promise niyang. Oray nagbalinak ng ex-convict. Ay ating kanto'y kinapudno. Nakadulakit din. Awen, katinton sumangpot ni madam. At kidawag kong kuwana. Anya day jay? Kidawag nga kasawadan. Anya? Naglukong adawol.
Apagay ayaman nakidi. Amok ay no napuno ka dagiti pagpagana. Pag ang awan naglaang iso ti amo. Dapat tamay sa aklaan nga nakatulong? Why? Saan amabalin? Puray kastoy anak ko rapay kan nababalaan tinaragpat ko nga adal. Saan ko atuladan dagiti daduma a babae nga isudan ti mangiparit na iti panaggusto da iti lalaki. Kas kani mo na eh. Kayat ko asakbay ngagsubliya kay Pilipinas. Nornusan ti amin kadagiti dua abalayan. Kasta Hakmat, sa anak kami na makapagbayag dito eh. Kasano nga ron? Adagayami di asawa ka abogado. Kat huisa pa'y kidiitan dito New York. Good. Awagak, katag patulong takin ko na, no kasano ang makapagkasar dagiti dua. Sige abalayan. Taday tamo ti kalkali kaguman ta sanay. Adag iti anak ti makapag-asawa. Talaga, inkarek, ngoren at mapaspasamak, pag sinag ida ka ni Eloisa. Tiyak kayat na dyan nga ambisyosa. Naramid da nabalayan. Huwan, awanan ti parikot, iti dahi jaya babaunan. Nga adala ta pagdanagak. Oh, anya tayta? Saan na ni munik tayo ayatan ni Jonas? No di ka da dyan nga Eloisa. Kasano no din tulat ta maayat ni Jonas si anak ko? Kat pon lang ti pagledangan ni Monik. Saan mat nga ta narigat nga yatan tikas ka ni Monik? Napintas ka ni Dukada? Sabay la ko Tasaan ko lagi di ngay palupos ngagbanag nga nagapimpiman di anak ko. No din tulat ta masursuro ni Jonas nga yatan. Saan to mapasamak na ita? Ala. Saan ko nga rod kaya talumdang ti anak ko? Iso nga rod nga oray na ibabati dayaw na ta iso pa yan tinagaramay di ti pamuspusan. Tapno iso damot lang kan Jonas ti agkagasat. Bayam, tasyak ti makaamoy ti daytan. Awan pagdanagam iti dayta abalayan. Amok met ketiga puda, no apay, apimanaw ka didak pakada kanya. Mami. Ngamsana na dahi tati pagsaritaan ta. Panawanan, tapno iwaksimo na mamimpinsan dahi jay nga Eloisa. Natungpalan ti pagayatan nyo. Agraman ti tarigagay ni Monique. Idi pala ang nadlaw kon. Gaputa da kayo ti agkabagay. Saan kitya tayo jay nga Eloisa anis-nis? Natungpalan ti kayat nyo, Mami. Saan nyo kuman nga adda nga idadanas ni Eloisa? Di mo ni sakit. Ay, ibagak kada kayo ti pudno ariknak. Adda pa ilan ni Eloisa iti kaunggag. Kitjak to pulos iwaksi. Oh, karamba! Saan na basta may iwaksi ti napudno nga ayat, Mami? Laglagi pa nyo dayta. No talaga saan mo akayat? Punaon, riknam ka ni Monique. Apay nga rod, adi mo mapagkadkadan ti sulisog. Lalaki hak, Mami. Ah! Adaan rik na. Kat nalabit aday tatiga po na anadarang tiriknak. Kat napasamak ti saan kumarumbang itinagbaatan mikin ni Monique. Kan ada kami iti espiritu ti ara. Oh, kalukwan na tayo nga pagpagam. Adda ditan, kat masapol ang maurnos ti amin kada kayo adwa. Yan, agbati kayo pailaag nito eh. Daawag ti kanakak amambambantay iti basit abalay mikin Eloisa ijay ilimay. Hey, masungad man na ti panagtutudaw. Masapol ang masukatan ti sumagmamano apubong na. Ay, masapol nga raw nga inakbiit kitaan. Puray, taawan mo't parikaw ti panagadal ni Eloisa ditoy. Ken panagyan may kada insan. Ay, kinapudno na. Mailiwak mo't tan ijay.
Awan ka di pa'y awag da madam no kaano asumangpag, dawal? Awan pa'y ba't? Mailiw ka kadingking kwa na. Anya mailiw? Nadamag ko laang. Yaman ka kitya. Tawan mangungungat kang ka. Ay, ngunmat kiti Kamusta kayam ni Papang na? Ay, awan mat kiti No pa yan ta, tulong na namaminsan. Kasta ka di? Kasla, ialang-alang na ti bagbagak namaminsan. Kabaunan. Nga ta? Dakulit namaminsan. Paulit-ulit ti bagbagana. Kunak lang arudan nakabaw na. Uray kalkalpas na lang nga inistoryawin no dinamag. Tamagan naman on. Kabaw ng kunak mat. Siguro Tunyang, kasano? Kasano te? Amom, mas asyanak no kasjay nga ungtan na ka ni Madam Candida. Ano niya? Hanggang no kaya nayatan. San nakanto na mabaling nga ungtan. Tadda ka mangisakit king ka. Anya? Wen, hindi nak mabaling nga ungtan ni Madam. Mabudang kanyak. Anya? Uy, sus, nagpangaskan? Pudno ti bagbagak to niyang. Tanwag kibaltang ni Madam. Siyak ti mangibulgar iti badi nga ramid na. Anya? Uy, loko. Noanyala ditang ti ibagbagam kontra ken Madam. No makadanon day ta. Ungtan mi no papanawon na ka. Apay nagpaggaak ka? Magkakatawag lang. Ibagaking katunyang. Oras asyak ti kinalaban ni Doña Candida. Pagbaludan di pagtungpalan na. Anya? Saan ko amauwaman dagiti imbagbagan ni dawal kanyak may papankan Madam? Pagbaludan ka no titungpal ni Madam no kalabanan na ni dawal. Ne. Anya ti basol ni Madam? Di ka di panakaatap na idi? Nga iso ti mastermind iti panakapatay ti tao da? Ay, kaya't nasawan? May turad ni Madam ti agaramid iti dagas? Nangruna iti pamapatay? At mau awag? Sa balimat a number. Number sa tiabro. Hello? Hello, Tanyang. Ay, kakayawat kaya, Madam. Kumusta dita? Kumusta di Papa? Ay, awan parikot, Madam. Uray no dagulik na maminsan. Ano sa blaga? Tani, anda basit ka mo nan. Uwan nga ron, Madam. Awan pagdanagan nyo. Sige Tanyang, agsubli ako dita, intun ka di kadua. Lipasak lang, di kasanda Jonas kan mo di, intun di ka. Ha? Agkasaran da Senyorito Jonas kan Senyorita Monet? Awan. Kalkalpas bilang kay Nornos, dagiti kasapulan na papeles. Kasta ka day? Gat no bilang umawawag to, tay gayam mo apadam ang mirbiraot. Ibaga, managasawan na Jonas kan mo ni, katlipatan na langan. Ha? Ay, kwa... Amok! Sana ka mamatigawan kontak na kan ka? Hanggang saan ako nga interesado? Tawan matan namnamaan na. Awanan namnamang sinubyan na pa ikan Jonas. Sige Tonyang, tawagak ni Dawal. Ibagak ti pa ng sukon nanto kanyak. Uwawan, Madam. Mabalin ko mamad, makikindanak to ka na balayan sulungon, at nabain ko. Mga na ibagada pa ikitingad dan nagkinawatan ni bata. Pakpakawan. Bye, Tonyang. Bye, Madam. Ay, nalpas ti ani, awan garami ako na dagiti lalakay. Agkasaran na Jonas kan mo ni. Anyat na pasamak.
Unak man no saan akayat ni Jonas nga uray anyat aramiden ni madam. Intong bigatan ti kasarta, ha? Saan ka diyan naragsak? Naskan ka di pa'y adamagam kanyak data. Wan matkit di. Nakasano naragsak ka kat sa bali mo ti ada dita panunot mo. Sa bali ti nakatalim mang dita puso. Saan ta ko man napagsaritaan pa'y data, Monique? Nagbaligi kan. Sikati na ngabag. Kat daksang gasat ni Eloisa. And so? Tilaang makunag. Saan ko ang maikari akas karina, timang lipat? May sakarit da ito'y Jonas. Nga marami dati amin nakabalak. Tapno siya tulat tati kapat gandi ta puso. Okay. Ada ka di pa'y maramidag. Amok ana plano yu ti amin. Aniya? Nagtutulag kayo kada mami. May papaniti da ito. Hoy, nagbidot ka. Talaga nabayagan apanggap mi kan papa. Ti agbakasyon dito'y Amerika. Ngam nasakit tinakam ko kan ka. Amok ngamin anasakit unay kan ka ti panagsinayo ka ni Eloisa. Isa pimanaw ka. Ngam mo. Nagkita kayo iti Baguio. Anya? Isa na ikadan ko ti umadayumat ka nagbakasyon. Ngam ko na ni papa asumorot mat. Kaya't na ti agaliwaksay. Tadanda ni man ti kampanya. Ngam ti rigat na imun una kagayam dito eh. Kasta? Talaga? Inuray mi lang nga may pag na ti travel agency ti papeles mi. Nga mi dadan ni schedule mi, naamak ka ni mami kandida. Pimanaw ka matgaya, madi ka nagpakada. Kat adda kan dito eh. Oh. Iso ako nak. Apang iso, ti pa nagkita ta. Jakin kagara. Amok nga ron, nga umay ka dito eh. Ibagakan ka tipod no. Mailiwakan ka. Ngamjak amo amadanon ka ditoy. Monique. Jak ilibag? Hindi pa lang. Nalabasan ti panagayat ko kan ka. Nalablabas ng panagayam. Kat, kaslay patay ko ti pat nakapukaw ko kan ka. Narnakanan ni Monique. Sa anak pa makaturog. Jakmat maawatan ti riknag. Saan ko ang mapagkidkidan tila ilo ni Monique? Ken, saan ko ang maawatan ti riknag? Ken, jakmat malipatan tinapasamak idi na disgrasya kami. Adandani nakatayag. Kunada adara na tinayalison kanyak. No kasta. Anya da ito yan ang mapaspasamak. Kalpasan na. Saan latta asumina iti panunot ko ni Eloisa? Ala. Sapay la ko ma. Tababaan kan mo ni. May wagsak ko a panunutan ni Eloisa. Kasanon no saan? Saan to nga taada ito iti pangrugyan? Ti saan may pagkinaawatan ken Monique? No saan ko latta ang masursuro nga ayatan? Magapanaw kami katagsing-singpet kay kuma. Nang runaking kamunikiha. Kan ka, Jonas. Diyak kaya tamadamag kuntunga da saan nyo ang pagkinawatan. Uwan, Mami. Saan tayo magdang nagpapa? Mami, aramidag ti amin nakabalak. Ang mga kam, iti paggraba nga kasasawa. Dahi ta, tirumbang. Kat sapay ko ba, tayo nagbakasyon kayo?
Adanton apo ko may kanabalayan. Husto ka balayan, day dati tarigagayak launay. Saan la si kabalayan? Uray siya. Anya ti inyawag ni Madam Dawal. Sumangpat ka nun. Itamot lang ti sangpat ni Mayor ngem. Saan tangagpada ti oras ni sasangpat. Mabain ka no, ngagkoyog da sumangpat. Tama nga na ipagarob da kiti tao, ang makakita ka dakwada, nga da nagkinawatan da. Anya? Kasyay? Nga mawandagas na, ano gasawa da, sana ya? Saan ka di? Agasawa na kita anak da, kalpasan na, agasawa na nga gabalayan, di mayat. Sa kasawang Dawal. Wento niyang, iti kastasanan na may sabsabali ti kinabaknang da. Taday tawad ti kayat da, saan ka di? Ay, una niya. Kaya't da, isudamat lang ababak ng tagkikinamag. Tapno, tuloy-tuloy ang ligaya ako nada. Ngam, da Jonas ken mo ni. Nagbati da pa ijay. Weng ka no. Kita ang manlangan niya. Ni Munik ti bida. Wento niyang, iso ti bida kontra bida. Bida kontra bida? Saan ka di? Iso tinagbalin na kontrabida iti relasyon da Jonas kani Luisa. Ngamita, ison ti bida tayo sumad lang tinagtinagan ni Jonas. Una niya. Ngam ti saludsod. Masurusuron to nga ni Jonas ngayadan ni Monik. Nang runa. Ket nangatulaunay ni Monik. Amo ka di na kayat da jay tagpakumbaba. Day tati pare ko. Biyag da day tadawal. Makaamudang nga niya ti panaganda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adamdamala, ada akon iday ilibay. Ay, ada simkan ti iliw ko ijay. Nabayag matbasita day di ipapanaw mikin Eloisa. Ket dadon niya kandida. Pasisiim da kadipay di ayan may. No nagsubli kami matla ang winusan. Makaammo ditan. Awan pa'y matpanggap ming agsubli ditoy. Nang runa ken Eloisa. Iti naudi nga imbaga na kanyak. Agsublin tula no adan pagpanakkel na. Ken saan dan basta maidadan as. Nang runa ti kalintegan na. Saan mo unay aparta ka tek pataray da world? Ang mga dosanta makadano na si Bibiang ni Balay. Saan kayo madanagan, madam? Natanang ngagmanihong oray medyo napartak. Jakpay kayat ti batay. Kayat ko pa makita ti arpugok kada Jonas kan mo ni. Kayat yung asawan, madam. Sa nabali matay kayo no makita yun. Ti apo ko yun kasjay. Anya ka dito asasawam. Iso ngamin tinagawatak, madam. Sige, tayo ritip ko labiit. Napaot ngamin ti flight ko. Wala, madam. Ada kaya ang malagip ko, dawal. Anya da dyan, madam? Anyat madamag, kadala kay ipika ni Eloisa. Sanda ka din na nagsubli? Saan ko lang nga mo, madam? Sa bagay, ureg subli na tadagkasaran da Jonas kan Monik. Agasawa dan. Awanan ti marami dan pa'y da dyan nga Eloisa. Ewan mat kidi Kan may sa amok nagbayag da Jonas kan Monik ijay. Tako nami kanyabalayad Solomon. Agawid dan tulatan dito Pilipinas, intun ada apo kumin. Ay,
Mabayag nga rodano kasta, madam. Wan. Nga muwanawanan yung tuman ti lugar da ipe. Ang mga no nagsublikit di mo tagiti agama. Kat no anyala di tanti parparno ayan da. Nang runa da jay nga Eloisa. Nung maamuan na nagkasaran da Jonas kan mo ni. Kasano ko maamamwan da? Jackpot yan on komunikasyon da Eloisa kan tunyang. Anya, madam? Ha! Urema ko nang awanin maramidan dagi jay nga agama. Nang runa ka ni Eloisa, may papan ka ni Jonas. Saan ko akaya tamamuan da abinot buteng nyo ida? Iso anapilitan da apin manaw, kad nangawat iti kwarta. Sige, madam, sige. Imbatada mismo kanyak ni Jonas, adinan tupulos malipatan ni Eloisa. Taiso kano, di talagang ay ayatan. Day tati palikot, madam. Sige, sige. Agmaniho kalatan, tay rid up ko. Ngam saan kang agtugtuglap? Nagbiyahe ka na uti kanak ak. No kasta, oray klaang nilitaw. Makisarsarita ak laang kadagiti daduma at driver ti tricycle. Ngam sakbay na. Mapanak man gumatang itinalamis adanaw mo. Maikawa ak itipudawt. Mano abulan mat, anagnaad kami kin Eloisa, ijay syudad ti Pinaw. Ay, sus! Nagpartak mo tanday di akutsay. Dandaniyak pa'y kit din na dalapaws. Kumatang akit din iti nakabuti adanong analamiyas. Sa anak lakit niya nagbidot. Nila kay ipinadya nakita. Bumalbalasyo, ino kabalbalasyo na iti kalsada. Madam! Madam! Nakadanon tayon dito mansyon. Nakadanon tayon. Basta ka di. Dahil turo ka talaga. Hagyaman nakarad ka ta sa ibang patdawan. Naimas titurog yun, madam. Huwag nga rod. Sana kami na nakaturturog ko na yung aeroplano. So kasano nga bin? Uray nabayagan nga agluglugan na kiti aeroplano. Kaslanda pa'y labutan ko katararapaak amatindag. Anya? Dayta tunyang. Awan mo't nga tantima ko na, di tayo regalok kan ka. Agihaman ak, madam. Kan, dayta regalo ni Jonas. Agihaman ak manen, madam. Say-saya atam, tiyag trabaho. Kan, manos ka ko ba? Akatulog ko. Agbalin ka na pudno kanya. Tunyang. Tapno nasaya atak mat kang ka. Uwan, madam. Mangnamnama kayo. Uray awan kayo. Inaramid ko mat ang husto ti trabaho. Kasta ti magustuak. Agbalin ka na pudno kanyak. Uwan, madam. Awan parikot dita. Iso nga, ibagaman kanyak ti pudno, tunyang. Ha? Ay, anya tayo kay madam? Talaga ka di, asaan ngay mauawag kan ka ni Eloisa? Mawag, idi awan kayo, madam. Saanan ang nasunutan pa'y. Nang runa idi imbagak anapanan ni Senyorito iji Amerika. Kasta ka di? Wan, madam. Day jay matiim mo na kan na uday, awag na. No umawag tumadan, wano ag-text kan ka. Ibagam akasangsangpet ko ang naggapo iji Amerika. Tapi nakasarmi da Jonas kan Monique. Ha? Di kag nga aton yang. Aramidam da ito'y.
Masapul at talaga ang mariper ti bubong. Dupay saan magkitay ang masukatan amin ang bubong na. Medyo mabayagak nga ron ditaw eh. Ang mga no, makalawas ko ditaw eh. Ang sana balay. Taawan mo't parikot ken Eloisa. Oray pa ag naedak manen ditaw eh. Awan mo't ngatan ti mang sisim kada kami no nagsubli kami. Ay na, tinasayaat. Kasaritak man ni Ampiaw. Taisuda ti mang trabaho. Huray kat, adamot awit kao, maigatang iti kasapulan ang materialis. Kan panangdan ko, nga intad ni Eloisa. Adawan. Mga kaya. Ang damili ni Madam. At nakaro sa batin tayo kargaminto kakadwa. Ngayon saan na basta kargaminto, ta armas. Delikado na idadawal. Sigon kan Madam. Katangan ka ti may sa politiko. Nakitinasong armas. Nagkapoy ti pagilyan ng Israel. Nabibilang ka ron Juan. Gana, sigon kan Madam. Preparasyon ka no tinasawa kandidato para iti masugat ng eleksyon. Nalabit nga the private army na. Kaya't da nga isuda ti mga bak. Mabalin dawal. Mawanan bibiyang tayo iti dayta. No sa dino ti pangusaranda. Anya, nabilin mo dagiti kakaduam dawal. Well, Madam, awan parikot. Sige, tawagak ni Abalayan Solomon. Tamang te iti proteksyon manipod kadagiti taon. Well, Madam. May diretsyo dagiti kargamento iti bodega. Ay, klaro, Madam. Awagak mo tadagos ti buyer, tao may naalaan na dagos. Well, Madam. Diyak kaya't nga agbayag iti poder tayo dagijay. Awan na. Sige, dawal. Agin na kayo pa eh. Tapnaawan ti agtuglapin kong rabi iji-apply. Awan, Madam, no problem. Naglagi pa nyo tayo baga, agpamarang kayo amang ngalap. O anya, dagitay abangan nyo ang motorboat amang sabat iti fishing vessel. Apakaikargaan ti kargamento. Nakasagana dan. Awan, Madam. Kat dagitay nga vegetable iti fish vendor delivery truck tayo. Nakasagana amin yan, Madam. Good. Kastaman ti kayat ko dawal. Oray, siksikat ag dawal. Unog nagad iti dawal. Ngala, panawan kayon. Tawagak ni Abalayan Solomon. Ay, sa anak ang makaturog. Agnanayon ka day. Agastoy latan ti sitwasyon may. Saan kami ang makapagbayag nga agnaad dito'y balay may? Nasaya at kumamag no saan kami nga agsublay. Tapno mailiklik ko ti anak ko kadagitin nangiroromon ken ko ana. Ken adda na sa una kanyag. Asubyan na dagitin nangiroromon ken ko ana. Kada kamay. Ay, gam. Napatag kanyak daytoy abalay ken lutay. Pondar mi daytoy iti day dinagawan nga asawag. Napatag launay kanyak. Sige, kakadwa. Lumugon kayon kadag di pangka di motor. Pagluganan tayo amang sabat iti barko. Nakailuganan dagiti armas.
Partake ka raw! Itay pa yan nagsinyas ti barko. Di kag patay-patay. Hello, madam. Anyat madamag the world. Niya Carmen dagiti kargamento iti truck tayo, madam. Good. Kasta ti kayat ko. Amoy matan no da kami tagtignay, madam. Kani diretso min niya budika. Juan, nakontak ko ti buyer. Agsabat kami ijayin ton bigat. Kwarta mangaro din ano kasta, madam. Juan, kasan kayong agdanag? Tamalaksi di ti sweldoyo at bonus yung kanya. Wow, nagsayatin no kasta. Maragsakan laki di dagiti kakadwa tayo. Sige. Awan pagdanagan nyo. Tano at the checkpoint at damad na kiti tao ni Abalayan Solomon. Hey, dati pagimbagan na ita. Ta nakapag kinawatan kayong matlang ken mayor. Sa nakas ide alumanlanlan ti sanyo ang nagkinawatan gapo ken Don Gonzalo. Wan nga rod. Kitagyaman nakbet na tinong palyo ti singasin ko. Wan. Sige, tani maturo kakpay. Sa pag ti agriing inton biga amapanak ti bodega. Bye. Bye, madam. Sige, kakadwa. Mabantayon. No'y nayakar amin ng dagiti kahon, ididrak. Saanan ang nag-text? Wano imawag ni Eloisa? Ang tako manapatog nga iba kangwana. Ay, anya nga tano? I-text ko kangwana. Ang nagkasaran ta Jonas kan mo ni. Anya nga ti aramidan na? Anya nga ti makunana? I-text ko man. Barang ag-text pa kung no umawag. Uwan, kastaman ti aramidan. Uray kat, imbaga ni madam nga ipadamag ko ken Eloisa. Saan ka no amamati? Nga awan komunikasyon may ken Eloisa. Oh, agyaman na kabalayan. Safe anay danon da dawal nagiti kargamento ije bodega. Kasta ka di? Nasayaan no kasta. Di ka agdanag. Umayak to dito opisina. Uno, paitulod ko to kandawal ti sombrero. Nagimbagan no kasta balayan. Kaya't ko tulungan na kiti negosyo tap na makaornong tayo ti gastusam iti pa nagkandidato. Magusto aglaw na ita balayan kandida. Sino pa itag tinulong no sana data balayan? Agyaman nag. Magusgusto aglaw na ita ang ipagam. Sige, balayan. Tagrubwata ka man pa na bodega. Agsabat kami ita kini Congressman Di Magiba. Bye. Oh, dakkelmat kiting agpaiso ti pagimbagan na. Tanagkinaawatan kami matlaan kan Mayor Solomon. Dakkel pa kay ranudak ti kaadda na iti grupok. Aging ka nga isupay laang ti Mayor. Uy! Ada message ko. Ha? Ni Eloisa? Basaag man. Unya, friend. Mabalin ka diti umawag. Awan ka di kadwa. Ay, damdamagan na. No, mabalin na ti umawag. Text bakak. Ibakak ang mabalin. Kat urayat ti awag na. Anya nga tati makunana. Iti pa nagkasaran da Jonas kan mo ni. Iso da ito yun ni Eloisa. Hello, Eloisa. Kumusta kan, friend?
Si Mang Peter ni Madam. Kat kumpirmado. Nagkasaran da Jonas ken mo ni kiji Amerika. Awan na aramidan na impamuspusan da laki diti pa nagkasarda ijay. Anya? Awan bibiyang mo? Sus! Masaya at ano agad adal ka? Ha? Subliyam ida? Ay! Anya ti? Kayat mo asawan? Isu Ano niya? Usaram ti kwarta nga inteda tapno makaadal ka? Anya? Isublim matlaan ka dakwada? Kasta ka de? Sikalat ta sige friend. Tarabayan na kakuman ni Apo Diyos. Bye. Ay. Ano niya nga ti aramidan ni Eloisa? Iti imbaga na asublihan na dagiti nang idadanas kan kwa na. Tunyang. Magkikapiyak man. Oh, dawan. Saan ka kadipay anaturaw? San bay? Kahit ka pa yung makita, sak pa yung maturugak. Nakadulakit din ng mumang. Budno. Alaman nga nod. Uray di nakay-kayat. Itimplanak mo, hindi ka pa Apay, pukul ka? Awan timang nagtimpla? Ada nga masabali lang titinimplam. Nakadulakit din. Aywan gayam. Kalkalpas may anak sa Rita kin Eloisa. Oo, agad. Kumusta matan? Nasaya at kanumot. Hanggang saan mo nga ibagbagakin Madam anak sa Rita kami Una, ngam. Hindi may isa kondisyon. Anyamot tayta? Malakset nga timplan na kiti kami. Aglo naman ti panakayat ko. Aniya? Tayta, nakasaganan ti amin nakasapulam. Kasta ka di? Apengar aramidem daytoy. Sa anak anarwam ang mapagserbyan na kastoy. Nga uray di Pilipinas. Pakriba nga kasasawam. Saan mo ako naan at agabuan ka? Apay kasta ti panunot mo. Awan dayta kanyak. Nasaya no kasta? Kasi tinay bagakan. Arami ti amin nakabarlak tap no maayat naklang. Munik. Amok. Sabali ti pampanunutam. Sabali ti adda di tapusom. Limang namnamaak. Tangay agasawatan. Namnamaal ka may bawing mong tumot lang ti inmatang mo kan panagayat mo kanya. Kat malipatam to ni Eloisa. Saan ko amay kari? Ngam panawon ti mangibaga. Orayak. Ti dadateng day taap panawan. Agatandaan kadagiti yeraw ama isukat kadagiti agubon wenno butaw a yeraw iti bubong ti balaymay. Ay, saan ko pa'y apasukatan amin? Tadyak kaya't ama ibus ti kwartamay. Ay, naimbag tulaan no makaturupos ni Eloisa. Ay, saan kumit akayat? Ama po kaw daytoy abalay. Tapundan may iti asawak. Adot pakalaglagipak iti daytoy abalay.
Nagbalain at ang ti ayan ayat may iti ina ni Eloisa. Kayat kau nga ipatawid ken kwa na daytaw. Awan matgatan ti makunayo itinted ko abono siyo dawal. Nagyaman kami, madam. Ngem mabalin ka di nga grambak kamay kadagiti kakadwa. Aniya? Selebrasyon. Kamu kayo. Kakaisulang awan na ramiden mida. Tanwadan tumanen para medyo. Trabaho man na pirme. Oh, sige. Ngam, itulod na pa nga umuna ay opisinak. Dumagasta pa kini abalayan Solomon. Awan, madam. Hala, bilinam lagtan dagiti kakadwam. Awan, madam. Apagison to nagsubli at tagpagatang kiti dua kalding apartimda. Nga, baka mo kayo. Ngalan, itulod na kon, dawal. Umunang arod, apaparan tayo ti munisipyo, madam. Wan. Sige, madam. Tsaka mismo ti mangyawat iti sobre kanya abalayan Solomon. Tapno awan may bagbaga na kanya. Wala, madam. Manglapayag lakit di manantiisam na. Namon dawal. Awod kayam. Narami dyan ti bagakan ka. Anya da jay, madam. Di pa nagwanawan yun ti lugar da ipe. Ay, saan ba'y, madam? Ngamang bili nakto, iti mapaniyay. Sige. Kaya't ko amamuan na nagsubli dakit di anag na di jay. Musaan dakit ya tinumpal titulagan. Oray agsubli da. Awan mo't lang maramidan da, tagasawan da Jonas ken Monik. Uwan matkit di. Ngam ti tulag ket tulag. Agyaman na kiti da ito ay abalayan. Dagkal di may tulong da ito ay di kampanya. Amok. Ngam no kayat mo nga awanan parikot iti panagkandidato. Pagulimagan ta, ti mangkalaban kan ka, iti kinamayor. Anya? Sino aya, ti amo makapigsaan amang laban to, iti kinamayor mo? Tibi si mayor ko ita, balayan. No kayat mo, itapay lang. Pagtrabaho kon dadawal. Anya? Tapno awan sa usawir mo na balayan. Oray saan kan tumatanag kampanya? Siting pretty ka Kwa balayan. Amangan no siyak to di atapon da mastermind. Oh, saan siyak to ti baka mo? Kananya kumati pagatapan dakot saan pa'y mat apa nagkakampanya adayo pa'y dayta. Panunutig pa'y abalayan. Ang mga numala daw to numakapanunod ka. Ano niya? Agpanunod ka ita, nabalayan Solomon. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.